Ok, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ntawm no yog Hmoob tos Hmoob yuav rov qab tuaj nyob rau saum nruab ntug saum no na. Hnub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 27, thaum yav tsaus ntuj lawm na. Tab sis tam sim no kuj tsis tau tsaus ntuj thiab, lub hnub yeej poob lawm tab sis tseem pom kev. Yog li no qhov hnub no Hmoob tos Hmoob tuaj rau saum no, Hmoob tos Hmoob yuav rov qab tuaj tham txog tus Tony Sky npua twm tswb ntawd na, kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Tig nej lub caij lub nyoog los mus mloog Hmoob tos Hmoob na, ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no ces kev tsav tsheb, kev like, kev tuav xov tooj rau nej thiab, es kom nej ho pom txoj kev thiab no na. Es qhia li ntawd rau nej txhua leej txhua tus. Nyob rau teb chaws Amelikas no ntawm no na, tej qhov nws ib nyuag slow connection los nej ua siab ntev na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tuaj rau saum no mas yog vim kuv hnov tus npua twm tswb no na, tus Tony Sky npua twm tswb no mas nws mus tshom txog puv tim Vees Cas no lawm. Nws mus tshom txog lawv ib tug niam tsev nyob tim Vees Cas. Tus ntawd mas thaum ub kuv hnov mas yam li hais tias yog phooj ywg Richard Low no tus muam no lauj puas yog, thaum ub kuv hnov na. Mas nws hais no Pha La Vej xwb, nws tsis hais Pha La Vej ib leeg xwb. Nws tseem mus tuav txog lawv tej npe nyob tim Nplog teb, nws tseem mus tuav txog Pha La Vej tej hluas nkauj npe xeem tib si thiab. Nws tseem mus rhuav txog no yawg Ej Vaj, hais tias yawg Ej Vaj tus poj niam ntawd tseem kwv ceg tuaj rau Ib Pha La Vej thiab no. Cas Ib Pha La Vej yuav haib tas npaum li cov yawg Hmoob. Kuv mas tsa ntiv tes rau Ib Pha La Vej xwb lauj, peb Hmoob mas ua tsis tau li ntawd kiag li ntag. Nej xav tias Ib Pha La Vej no puas yog ib tug neeg heev mas zoo nraug thiab, laus lawm los tseem zoo nraug thiab no. Ho yawg npua tu tes no mas, hnub no ntshe kuv yuav muab tuav hu ua niag npua tu tes no thiab lauj. Rau qhov kuv hnov txhua leej txhua tus muab nws tuav li ntawd hu li ntawd lawm na. Kuv zam zam dhau los ntev lawm ces thaum twg kuv xav hu ces hu, kuv tsis xav hu ces kuv yuav tsis tuav nws ntxhais tes ntawd thiab. Hais li no ib tsoom Hmoob na. Es Pha La Vej mas hais tiag tiag muaj hluas nkauj coob tiag tiag. Yawg npua no twm tswb no mus txog tim Nplog teb ces swb kiag Ib Pha La Vej lawm ces nws mob siab, mob nws lub siab ncu nco tias vim nws mus nws sab niag tes tsis muaj lawm ces hluas nkauj xu xu siab rau nws no ces sib mus no xa cov poj me cab xwb ces thiaj hais tias yog mob kav cees thiab. Sim neej no mas tus npua twm tswb no mas, cov yawg na, tos nws tau lub npua twm tswb thiab, nws tseem tau ntau lub npe ntxiv thiab na yom. Zoo li thaum ub tus niam neeb muab nws tis tis npe ntawd no, ib tsoom Hmoob txhua tus. Ces nim no tus Tony Sky npua twm tswb no mas kuv hais rau nej hais tias, tos kuv hais tias nws yog ib tug neeg phem tiag tiag na. Nws yog ib tug neeg phem tiag tiag mas tos kuv muab nws, nim no niaj hnub tuaj nthuav nws txoj kev phem kev lim hiam ntawd no. Pha La Vej yuav nyiam mus tham leej twg los nws tsis tim yuav mus tuav lawv cov nyob tim Nplog teb lub npe na. Nws yuav hais Pha La Vej nws kuj hais Pha La Vej hais tias, koj mas, koj hais tias kuv khaws qau kuv xuab no, kuv xuab tsis npaum koj, koj mus txog koj mas twb muaj poj niam tim no los koj tseem mus dev hluas nkauj ua luj ua liam nyob tim Nplog teb, es tseem yuav mus yog luag tej poj niam lawm los koj tseem mus deev thiab no xwb na. Yog nws yuav cem mas nws hais li no xwb na. Es nws tseem yuav mus tuav kiag lawv tus niam tsev pauv pauv nyiaj, niam tsev nplua nuj nyob tim Vias Cas lub npe thiab no los yom. Tus neeg npua twm tswb no mas, Thoob Nis no mas kuv hais nej na, nws phem thiab lub siab lim hiam tiag tiag na. Yawg Thoob Nis, yog koj yuav tuav npe na yawg, ua cas koj tsis hais yog aib Pha La Vej xwb na? Hais tias Pha La Vej mus ua li cas li cas li cas tim Nplog teb koj kuj hais li ntawd xwb, hais txij Pha La Vej xwb, koj txhob hais lawv cov tim Nplog teb lub npe yog. Koj lub nyuag ntsej muag siab lim hiam na koj na yog. Zoo li no es kuv thiaj tuaj nyob ntawm no tiag. Koj tus ua niam no npua twm tswb na koj na, txawm yog lub siab lim hiam li koj ntag, koj cem Pha La Vej yuav nyiam mus tham tsheej pua pua phav phav tus hluas nkauj tim Nplog teb los koj tsis tim yuav mus tuav cov hluas nkauj, nim no cov poj niam nyob tim Nplog teb tid lub npe na yog. Koj tus neeg no yog ua cas koj lub siab yuav lim hiam tag npaum li? Koj yuav cem Pha La Vej pes tsawg, nim no zis quav sawv, quav zis sib sawv los koj kuj hais yawg xwb, txij yawg xwb es koj mus tuav lawv cov tim Nplog teb npe dab tsi no koj twb tsis paub tseeb na yog. Es koj tseem mus tuav tus niam tsev nyob tim Nplog teb puas pauv nyiaj tim Vias Cas ntiv, niag ntsej muag npua khib xuab, niag ntsej muag npua liam, niag Thoob Nis liam. Tos li phooj ywg Foom hais tias niag ntsej muag npua tu tes no, hais yam tsis ntshai no. Peb cov Hmoob nyob Nplog teb yuav tsum heev npaum nkaus li phooj ywg Foom Xyooj mas cov yawg. Nej ntshai nws ua dab tsi no, niag ntsej muag npua twm tswb no na? Nws yuav ua tau dab tsi los? Es yog hais tias koj khib yawg Pha La Vej rau hauv lawm es Pha La Vej tau hluas nkauj coob rau hauv es koj mus tid koj tsis tau hluas nkauj no los koj ua ntsuag khib yog. Es koj mus tuav tus niam tsev nyob tim Nplog teb tim tid no ces tam sim no ces koj hais tias, nws yog lawv muab tuaj es kuv tsis paub, es kuv thiaj hais. Yog tiag tiag mas koj yuav tsum tuaj qhia rau kuv. Niag ntsej muag qias neeg, niag ntsej muag siab lim hiam, niag ntsej muag npua twm tswb. Yog hais tias tus niam tsev tid tuav koj lub npe es muab koj hais li no mas yog ntshe koj dhia dhia koj lub noob qes tawm txaij tas lawm as, niag ntsej muag khib xuab, niag ntsej muag lim hiam, niag ntsej muag npua twm tswb lim hiam na koj na yog. Koj yuav hais koj kuj hais tias nws mus tham hluas nkauj tim ub mas coob tus hluas nkauj coob tus ntau tus poj niam no xwb yog. Es koj tseem mus hais tias ej tus poj niam los tseem tuaj, tiam sis mas ej tus poj niam mas cas yuav mus xuab tag npaum li ntawd thiab no. Niag ntsej muag npua twm tswb no mas, tos kuv hais tias niag ntsej muag no yog leej twg caum nws na, leej twg caum caum nws thiab mloog nws na, ces yuav hais cov lus ruam li nws na. Kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, hais li no rau nej na, ok. Es nws hais yuav mus hais nim no, yog kuv txawm hais li ntawd los yog tsis yog koj ces kuj kav liam xwb. Es nim no koj kuj twb qhia kuv zoo zoo xwb. Niag ntsej muag npam, niag ntsej muag npam, niag ntsej muag npua twm tswb, niag ntsej muag npua tu tes. Hnub no mas kuv yuav hais lus mob koj li no na. Ok, koj lub siab lim hiam no puas yog? Ua cas koj yuav lim hiam luaj li? Koj mus tuav lawv tus niam tsev lub npe ces koj yam koj tsis paub na tseeb na yog. Koj mus hais ua tsi no? Los niag ntsej muag npua twm tswb. Yog hais tias tus niam tsev no tsis paub tseeb, yog leej twg lam muab qhob mus tuaj ces nws cia li tuav tau koj lub npe li koj mas ntshe yog, ntshe koj mas dhia txij puag saum ntuj rov qab los rau hauv av vaj, niag ntsej muag npua twm tswb na koj na. Koj lub siab lim hiam lauj. Tab sis hnub no koj mus tuav tau lawv tus niam tsev ntawd lawm ces koj ho hais tias nws yog, yog nws koj txawm hais tau li ntawd los koj tsis muaj kev txhaum, nws yeej muaj kev txhaum thiab. Vim rau qhov nws tsis qhia qhov tseeb, nws tsis qhia, tuaj qhia qhov tseeb rau koj no. Fuck man, koj ib leeg twb hais yog xwb yog. Niag ntsej muag npua twm tswb, niag ntsej muag npua peb ceg. Tos niam neeb ntuj tshiab tias niag hleb, niag ntsej muag tsiaj peb ceg, lub niag hleb peb ceg no. Koj mas tseem tseem yog tiag tiag li na yawg. Niag ntsej muag qias neeg na koj. Tus niag tsw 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 ntshiab mas niaj hnub mus nyob pem hav zoov. Koj mas cav cem Paj Ntsais hais tias Paj Ntsais yog niag poj raug. Koj tus poj niam thiab tus Maiv Xyooj mus poob phem tim Nplog teb ces tso ib yam zoo ib yam, lub ntsej muag muaj ntsis zoo ib yam ntau hos yog koj mus ces poj ntxhais ua tsi no, ntsej muag npua twm tswb. Yus tus poj niam twb zoo li ntawd thiab tseem nim no toob tshaj ntawd thiab yus yuav mus cem poj ntxhais ua niam pog rog niam pog dab tsi khib nyiab los niam pog whatever no na. Koj puas txaj muag? Poj ntxhais zoo nkauj li zoo nkauj li yawg. Sim neej no koj tus ntawm koj yawg. Koj yuav poj ntxhais mas ntshe koj muab 10 choj ntiav 10 choj pub xwb, poj ntxhais twb tsis yuav koj na yawg. Kuv pom lawv muab koj tus niam tsev daim niag duab tso mas tsis txawv niag Maiv Xyooj mus poob phem puag tim Vias Cas ntag. Maiv Xyooj nyob ze ze pem koj lub zos li. Coj Maiv Xyooj mus ua koj tus niam yau. Ua neeg nyob na yog koj tsis paub tus niam tsev tim pauv nyiaj tim Vias Cas tim tib luag yog ib tug neeg nplua nuj na yog. Es koj tseem hais tias yog Pham La Veb mas txib nws mas nws thiaj ua hauj lwm, yog koj txib mas nws tsis ua. Niag ntsej muag zoo li koj leej twg yuav ua, leej twg yuav muaj txoj kev ntseeg koj yog. Koj tus neeg no koj na ib tug neeg siab lim hiam npaum koj na yog. Koj mus tuav luag lub npe, koj mus muab label tsis zoo rau luag. Es koj tseem muaj kam hawv hais tias yog nws tus txiv hu tuaj rau koj mas koj muab kaw kiag tso kiag saum huab cua ntag, koj yuav muab coj los hais kiag ntag no. Yog sim neej no yog ua tsis tau koj cov lus no lawm na. Niag ntsej muag npua twm tswb kev neeg khib, lub siab lim hiam koj na yog. Koj tseem muaj kam hawv thiab hem li ntawd kom lawv txhob hu tuaj rau koj no puas yog? Koj lub siab lim hiam mus li no ne. Tas li lawv muab koj cem ua niag npua tu tes, kuv tseem hais tias niag npua twm tswb no xwb, lawv tias niag npua twm tswb tu tes, lub niag hleb peb ceg, niag tsiaj peb ceg. Sim neej no yog koj tau txhua txhua yam lawm lauj yog lauj. Hmoob muab rau koj ev txhua yam lawm lauj yog. Tau txhua lub npe lawm lauj yog. Es koj tsis tseg koj lub siab lim hiam, yog tus niam tsev tim txiv tuav koj tuaj tuav koj lub npe yuam kev li koj mas ntshe yog, koj mas ntshe xyov koj ua li cas. Koj twb mus twv Paj Ntsais, Paj Ntsais tus muam Paj Ntsais mam li tuaj cem koj. Koj mas yuav dhia mus nkaus koj ob hnub qe twb yuav tawg mus nkaus, npau nkaus li thaum ub koj mob kis lis vas thiab no no. Yog koj lub siab lim hiam tiag tiag lauj yog. Tus nyuag ntsej muag Thoo Nis npua twm tswb no na, ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nej puas pom nws lub siab lim hiam mas? Nws mus hais thiab tuav lub npe txhaum, hais txhaum rau lawv ces, nws yog hais tias lawv cov nyob tim nim no ntuj qub qab tim muab npe tuaj, muab tuaj, es kuv thiaj hais, kuv tsis tau paub koj thiab. Sim neej no koj muab txoj cai qhov twg los, lub siab lim hiam npaum li koj na yog koj muab txoj cai qhov twg coj los ua rau neeg na yog? Niag ntsej muag npua twm tswb no na, ib tsoom Hmoob tau kuv tus Hmoob tom Hmoob no tuaj nthos nws lab pas nws no na. Ok, nws ua dhau nim no tshaj li qhov tib neeg yuav yuav tau lawm hos. Es hnub no no ces nws yuav tuaj hais tias yog kuv tawm hais tau li ntawd los koj kuj tuaj ua zoo tuaj qhia kuv, tsis tim koj yuav tuaj hais tias koj mas muaj hluas nraug nyob puag tim Fab Kis, muaj nyob puag tim Meskas no. Niag ntsej muag npua twm tswb lim hiam. Yog koj mas zoo koj mus ua rau lawv xwb, yog lawv ua rau koj mas koj tsis zoo li koj kiag li lawm ntag. Koj mas ntshe koj muab lawv yos thiab muab lawv tsawm mas npaum dab tsi li na. Koj lub nyuag siab lim hiam npaum li no na yog. Ib tsoom Hmoob nej puas pom niag ntsej muag npua twm tswb no lub siab lim hiam? Niag ntsej muag Thoo Nis npua twm tswb no lub siab lim hiam na. Niam txiv yug tau tib tug zoo li niag twm tswb, niag npua twm tswb xwb los lub siab tseem lim hiam npaum li no lauj. Tos lub ntuj muab nws sab tes ntawd txiav lawm na. Tus neeg siab phem zoo li no lub ntuj thiaj li muab nws sab tes txiav lawm na, thiaj tsis pub muaj nws ib sab tes nyob rau ntawm nws no lub cev ntaj ntsug. Tus neeg no neeg muaj npam muaj ve muaj txoj kev npam nyob rau lub ntiaj teb rau hos. Thaum ntshe nyob North Carolina ntshe niaj hnub mus ua hauj lwm ntshe cev nws sab tes xis ntawd mus kov luag tej poj niam qab tsuas tas zog na. Lub ntuj thiaj rau txim rau lawv thiaj muab Tuam Tob txiav ua nws tu nrho mus. Nim ntsej muag Toob Ni Npua Twm Tswb no. Ib tsoom phooj ywg, nej puas pom nws lub siab phem lub siab lim hiam mas? Nws mus tuav npe, nws mus hais txhaum lawv tus niam tsev lawm no ces nws yuav keb ua txuj keb li ub keb li no ntag no no lauj, niag ntsej muag lim hiam no na lawm. Es nej tsis pom niag ntsej muag Npua Twm Tswb no lub siab lim hiam los? Nej puas xav hais tias yog tus niam tsev ntawd tuaj hais nws li ntawd, luag tej muab yam tias tsis meej tsis tseeb, nws cia li, luag cia li tuaj tuav nws npe li ntawd mas? Nws yuav lam zoo li ntawd, niag ntsej muag Npua Twm Tswb lim hiam no na, ua hais rau nej no lawm. Ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, es hnub no no ces nws yuav hais tias kom tus niam tsev ntawd, nws txawm hais tau li ntawd los kom cia li coj qhia rau nws zoo zoo xwb ces txawm tag na no no hos. Niag ntsej muag no mas kuv hais nej na, lub siab lim hiam tshiab plaws nrho na. Ces yog li ntawd ces ib tsoom Hmoob na, peb txawm muab nws hu txhua lub npe thiab hu ua txhua yam tsiaj los nej txhob mob hlwb rau na. Niag ntsej muag Npua Twm Tswb Tony Sky no na, niag ntsej muag lub siab lim hiam no na, qhia li ntawd rau nej no, peb txawm muab nws hu li cas los nej txhob mob hlwb na. Niag Npua no na, tus ntawm no npua tiag tiag li hos, tshom tus lub vaj tas mus tshom tus lub vaj li ntawd lauj. Yog hais tias lawv tuaj tshom nws lub vaj mas ntshe xyov nws yuav cas li, xyov nws yuav ua cas li, ua heev li. Tab sis mus tshom lawv lub vaj ces nws tseem hais tias kom lawv tuaj qhia zoo zoo hais tias lawv yog leej twg xwb ces tag xwb no lauj. Niag ntsej muag no, xav hais lus pem xwb na, tsis xav hais lus zoo no kwv tij Hmoob. Ib tsoom Hmoob tsis xav hais lus zoo rau niag ntsej muag no lawm na. Lub siab tsis ntev hais lus zoo rau nws lawm na. Niag ntsej muag Npua Twm Tswb no na, ua li ntawd rau nej na. Es yog peb txawm cem nws, peb txawm hais nws, leej twg txawm hais nws zoo li cas los nws kawg tau ev tau ris na, niag Npua Twm Tswb na koj na. Niag Npua Twm Tswb no ces yog Tony Sky os kwv tij Hmoob, kom nej paub na, yog nej cov nyuam qhuav los hnov nej tsis paub nej tsam me ntsis nej ho yuav tias ua cas ib sij hais tias Npua Twm Tswb, Npua Twm Tswb yog leej twg thiab yog dab tsi no. Npua Twm Tswb ces yog Tony Sky na, ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Es qhia li ntawd kom nej paub li ntawd thiab. Rau qhov lawv muab nws hu ua niag tsiaj peb ceg tas lawm, ces lawv muab nws tis lub npe hu ua lub niag hleb peb ceg thiab. Ces kuv muab nws hu ua niag Npua Twm Tswb no. Ces cov kwv tij coob coob, cov phooj ywg coob coob hais tias, o, niag Npua Twm Tswb tu tes no thiab, ces lawv txawm muab txuas kiag qhov niag Npua Twm Tswb tu tes no rau thiab. Niag ntsej muag lim hiam no na kwv tij Hmoob, peb muab nws ntuas saum no los nej txhob ntshav siab na. Tus neeg lim hiam li zoo li no na, twb tsis muaj ib sab tes lawm los lim hiam tiag tiag lauj. Nws mus ua rau luag mas nws keb ub keb no mas nws tuaj keb kom nws muaj plhu no lauj. Nws tseem rov qab muab lub nra rau luag hais tias luag yog tus txhaum, vim rau qhov hais tias nws hais txhaum lawm ces ua cas tsis ua zoo tuaj qhia nws no. Ua li cas thaum koj mus hais rau Paj Ntsais na, ua cas Paj Ntsais tuaj hais li no rau koj, ua cas koj tsis ua zoo hais rau Paj Ntsais, niag ntsej muag Npua Twm Tswb? Yog tus muam Paj Ntsais tuaj hais rau koj, cas koj tsis tias, yog koj hais li ntawd lawm los nim no kom tus muam Paj Ntsais ntawd kuj xav qhov zoo es tuaj hais zoo hais tias, nim no koj txawm tau hais li ntawd lawm los kom nws tsis txhob chim siab no. Ua cas koj ho tsis txawj hais li ntawd rau tus muam Paj Ntsais? Es koj mus cem muam Paj Ntsais ua dab tsi? Ces hnub no ces koj paub tias tus niam tsev no yog ib tug niam tsev khov, ib tug niam tsev nplua nuj na, niag ntsej muag Npua Twm Tswb. Lawv nyob tim Vias Cas lawv tej vaj tse zoo tshaj koj lub na yog. Koj puas txaj muag Npua Twm Tswb? Lawv tej vaj tse zoo tshaj koj lub no yog. Es koj mus tuav lawv npe dab tsi? Yog koj twb tsis paub meej na, niag ntsej muag Npua Twm Tswb, koj tsis paub meej ua cas koj ho mus, ho nim no muab luag coj los hais rau saum no mas, rau saum nruab ntug no mas, los koj sim teb saib yog, koj sim teb saib Npua Twm Tswb. Es koj hais pham los vej ces mus tham hluas nkauj yuav nyiam mus tham dab tsi nkauj Nplog nkauj Meb Cab nkauj nim no pub thawj nkauj dab tsi los puam chawj los poj. Koj kuj hais txij pham los vej xwb. Es koj txhob mus tuav lawv cov txiv nyob tim Nplog teb tias ib lub npe, ib tug twg lub npe li. Nyob mus npua tus tswv koj na yog. Es koj mus tuav lawv cov npe ua tsi, koj mus tshawb lawv cov npe tim Nplog teb hais ua tsi? Koj kom lawv cov tim nim no Nplog teb tim txiv nrhiav tuaj rau koj lawm, ntshe mus npua tus tswv koj na. Ua yog, nej cov kwv tij Hmoob nyob tim Nplog teb na, leej twg tseem ua phooj ywg rau tus npua tus tswv no ntxiv thiab na? Es nej tseem niaj hnub muab qhov muag tuaj rau tus npua tus tswv no hais yam tsis tseeb na. Nej twb tsis paub tseeb thiab nej tseem muab yuam kev qees tuaj rau tus npua tus tswv no hais rau luag tib si na. Nej puas txaj muag na cov Hmoob nyob Nplog teb? Es ntshe mus npua tus tswv no ntiav nej kom nej muab tuaj ces nws them nyiaj rau nej no los? Npua tus tswv, koj lub siab lim hiam na yog. Koj mas lub siab lim hiam tiag tiag li hos. Tau lub ntuj tsis pub koj muaj ib sab tes na yog. Tsis ntev tom ntej no ntshe koj tu ib sab taw lauj yog, ntshe koj tsis muaj ib sab taw thiab lauj. Phem npaum li koj lub siab lim hiam li koj na yog. Ua neeg nyob no na, ua cas koj yam koj tsis paub tseeb koj mus hais tuav luag npe ua dab tsi? Kuv twb twv koj ne, kuv twb twv koj ces koj tsij mus nrhiav kuv tus muam thiab tus yij tuaj ne yog tso saum no ne, ua cas koj tsis kam mus mas los? Ua cas koj tsis kam mus? Koj paub tias lawv nyob teb chaws Amelikas no koj tsis kam mus nrhiav tuaj tso thiab los? Npua tus tswv koj na yog. Kuv mas, kuv siab tsis ntev rau koj na, npua tus tswv koj na. Es yog koj mus hais yuam kev lawm no ces koj tseem kom luag tuaj qhia luag tus kheej rau koj xwb, ces tsum tso li ntawd. Yog luag tseem kom luag tus txiv hu tuaj rau koj ces koj yuav muab kaw kiag ntag, koj yuav muab coj los tham kiag ntag no. Koj lub niag ntsej muag dev ntsej muag aub ntsej muag npua na koj. Ua cas koj ib leeg thiaj li muaj cai xwb yog? Ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, niag ntsej muag npua tus tswv no yeej phem tiag tiag na, lim hiam tiag tiag na. Nws yuav cem phas los vej nws kuj cem phas los vej xwb, yuav nyiam deev pes tsawg tus hluas nkauj, yuav nyiam mus ua nab leej nyob rau tim Nplog teb tid los nws tsuas hais txij phas los vej xwb, nws txhob tuav cov nyob tim Nplog teb tid ib tug twg lub npe hlo li na. Yog nws yog ib tug neeg zoo thiab nws yog ib tug neeg tsis muaj lub siab lim hiam no, niag ntsej muag no na lawm. Ua neeg nyob no na, lub siab lim hiam tiag tiag li hos tus npua tus tswv no na. Nej pom nws lub siab lim hiam los pom? Nws mus hais tus niam tsev nplua nuj pauv pauv nyiaj nyob tim Vees Cas ntiav lauj. Hnub no nws tseem hais tias yog nws hais yuam kev los no ces kom tus niam tsev ntawd kav tsij tuaj qhia hais tias tsis yog nws no xwb na. Koj muaj txoj cai dab tsi li, nyob mus npua tus tswv? Koj na, koj mas kuv nyob no, yog tsis koj ua li no tas li mas kuv tsis tau koj ces kuv kawg tawm tuaj muab koj nim no nthua tas zaj tas zog nyob rau saum no xwb los yog. No, yog koj ua li no ces kuv hais koj tias nthua nthua koj kom ua li hais kom txog hnub koj wb tsis muaj txoj sia li ntawd hos. Kuv hais rau koj ntawd hos, koj tawm plaws hais ib qho dab tsi yuam kev xwb ces kuv nthos nkaus ntag. Koj tawm plaws hais ib qho yuam kev ces kuv nthos nkaus koj ntag no thiab xwb tiag yog. Koj tus neeg no no koj yuav tsum muaj ib tug ua li no rau koj thiab thiaj li hos thiaj phim koj. Kuv ua kom phim koj xwb na, nws npua tus tswv na koj na, ok. Es koj lub siab yuav mus lim hiam tau npaum li ntawd rau neeg ntiaj teb no, tos li no lub ntuj cia koj niam thiab koj txiv yug tau koj tib leeg xwb os. Koj mas xyov puas yog koj niam koj txiv tus me nyuam thiab lauj. Tsam puav ntshe nkawd twb tsis muaj me nyuam nkawd coj yuav koj tom pub thawj los ua me nyuam, yog los ua me nyuam Hmoob xwb lauj. Kuv xav tias koj lub ntsej lub muag zoo li cov niag pub thawj ib ntas ntshe khwv khwv lawm ntag lauj yog lauj. Ntshe yog phev pub thawj koj niam thiab koj txiv nkawd yeej muaj tsis tau me nyuam, nim no yuav koj coj los tu xwb na yog. Ces koj lub niag siab lim hiam na yog. Tony Sky npua txwm tswv tias koj muaj lub siab lim hiam na yog. Qhov hais tias koj niam koj txiv yuav koj los tu no mas ntshe yog 90 feem pua ntawd, ok. Es koj thiaj li coj lub siab lim hiam npaum li no yog. Zoo ib yam lawv hais Pov Xyooj, Pov Xyooj yog me nyuam pub thawj no ces lub siab thiaj lim hiam ua luaj thiab. Ces koj ces tsuj kiag no Pov Xyooj tus hneev taw thiab no lawm puas yog? Npua txwm tswv koj na. Es koj muaj txoj cai dab tsi koj mus muab luag nthuav tas, muab luag cem tas no ces koj yuav tias kom luag tuaj qhia yuav zoo rau koj xwb. Es yog lawv cem koj ne, ua cas tus Maum Paj Ncais hais koj xwb, ua cas koj npaum nkaus li nim no Maum Paj Ncais zuaj koj lub noob qes mas yog, es mob tsheej zaj tsheej zaj tsheej zaj mas yog, los nws npua txwm tswv, koj sim teb tuaj seb. Es tam sim no ces koj yuav kom tus niam tsev ntawd nim no cia li tuaj qhia nws hais tias nws, koj hais yuam kev lawm na, tsis yog kuv na no no. Es koj tseem muaj kam twv tias seb koj puas yog tus mus tso nim no Mim Kwm mas. Yog koj yog tus tso Mim Kwm ces koj kuj yog tus ntawd no na. Npua txwm tswv, koj muaj cai tag zog li yom. Koj tus neeg no, koj tus neeg no mas kuv tsis tau koj ntxiv lawm na, yog na, hais tsis tau lus zoo rau koj lawm na. Qhia koj npaum li cas los koj ua koj tag zog npaum li no ntag lauj. Koj yuav ua kom tag koj lub zwm txwv mus, es koj nim no txoj sia tu rau lub ntiaj teb no ces hnub ntawd ces tib neeg yuav tias, o, niag npua tu tes no ces lawv muab cuab mag hlua lawm no ntag lauj puas yog? Koj yuav ua kom txog hnub ntawd los? Ua cas koj ua neeg nyob no qhia koj npaum li cas los koj tsis ntse thiab koj tsis paub li yog? Koj tus neeg no na, kuv nyob nram qab choj xwb, hnub no kuv tuaj qhuab qhia koj lawm ntag. Kuv niaj hnub nyob nram qab choj mloog koj na yog. Niag ntsej muag npua txwm tswv, es koj muaj txoj cai dab tsi koj mus tuav lawv tej npe nyob puag tim Nplog teb a? Koj cem Pham Los Vej mus tham pes tsawg tus hluas nkauj koj kuj tias nws mus tham hluas nkauj no xwb. Es koj mus tuav luag npe dab tsi? Es hnub no luag hais tuaj no ces ho tub qaug koj thiab npaum nkaus lawv tuaj zuaj koj ob lub noob qes thiab no los. Koj muaj cai tag zog li yog. Koj tus ntsej muag npua txwm tswv no koj no yog. Ua cas yuav nim no khaus tes khaus taw luaj no lauj, lawv lub tsis neej no. Tus ntsej muag npua txwm tswv no, koj mas yog, koj thiab kuv sib ntsib tsis tau thiab ntshe lam koom nyob ib daim lub ntuj ib daim av tsuj ib daim av xwb yog. Koj na, ok. Ua cas kuv twv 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 koj kom koj mus nrhiav kuv tus muam Yawm Yij coj tuaj tso saum no ua cas koj tsis kam mas yog mus nrhiav tuaj lawm mas. Niag ntsej muag npua txwm tswv, niag ntsej muag npua lim hiam. Koj mas zoo li tus npua es npua lim hiam, muab luag pob kws noj mas muab pob kws ntov tag tsis noj li muab ntov pov tseg xwb na yog. Koj zoo li cov npua ntawd na, es koj thiaj tau lub npe npua txwm tswv na yog. Ok. Es hnub no ces kuv tuaj ntsib tus npua txwm tswv li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Nej tuaj cov tuaj nyob ntawm no kuv yeej pom nej na, cov nkauj muam Hmoob thiab cov phooj ywg txhua tus na. Es zoo siab nej tuaj koom kuv thiab nej txawm los tom qab lawm los txhob xav li cas na. Ok. Es yav tsaus ntuj no ces kuv ntsib nej li no xwb. Es tuaj ntsib tus npua txwm tswv no hais txog nws lub siab lim hiam, nws hais rau tus niam tsev nyob tim nim no Vias Cas ne, nws yuav kom cia li tuaj qhia nws zoo zoo xwb. Yog hais tias tus txiv hais yuam kev rau nws mas ntshe sim neej no nws dhia npaum nkaus nws ob lub noob qes ntawd lawv muab hlais kiag pov tseg, es mob es nws dhia na, niag ntsej muag npua txwm tswv no na. Ib tug neeg lim hiam tshaj plaws na, Hmoob nyob rau thoob plaws lub ntiaj teb no, ok. Li no xwb es hnov ces nej yeej meem muab share mus no, share mus kom txog niag ntsej muag npua txwm tswv no na, ok. Tam sim no mas Faum Xyooj muab nws yos mas, koj mas yog, koj mus thab thab Foom tim Nplog teb, Foom muab koj yos mas yog. Koj lub nyuag ntsej muag no koj nim khav ces koj nyob teb chaws Amelikas mas koj tsim tsim qi no yog. Koj khib nyiab li khib nyiab no yog. Ua lawv hais koj hnav tsis tau ib ce ris tsho zoo no yog. Cev koj hnav ntawm koj ces yog txiv ce tiam neej no ces koj hnav tau txiv ce koj thaij duab coj tsawg zaus los coj dam qub coj tuaj tso saud xwb rau neeg saib xwb. Yog koj muab hle tas ces tiam neej no koj kho tsis tau rov qab zoo li qub li ntag ho ntsej muag npua tus tswv koj na. Ok, ces hnub no kuv ntsib koj li no xwb na npua tus tswv na. Ib tsoom phooj ywg zoo siab nej tuaj koom kuv rau saum no na, ok. Es hnov lawm no ces pab muab tshoom mus rau saum ntuj kom mus txog tus npua tus tswv no thiab. Peb mam li sib ntsib dua na kwv tij Hmoob na. Ok, li ntawd na.